Yeye Barodo, fa u tan? Kri Yeye Barodo, yobo, fa u de? We Barodo, fa u de? We Barodo, fa u tan? Yeye Barodo, yobo, fa u de? We Barodo, fa u de? We Barodo, fa u tan ba? Kondre, we Barodo, yobo, fa u de? We Barodo, fa u de? We Barodo, fa u tan? Kondre, we Barodo, yobo, fa u de? We Barodo, fa u de? We Barodo, fa u tan? Kondre, we Barodo, yobo, fa u de? Trowe watra na goron begi maisa, trowe watra na goron begi maisa. Mama no mandi we, goron no mandi we gi wi wanu. Trowe watra na goron begi maisa, trowe watra na goron begi maisa. Mama no mandi we. Panya u de kari mi o, mi no man kon. Dyendye loyo, mi no man kon. Ma mi nene srefi sabi taki fa mi libi tan. Mi dondro dwengo, mi no man kon. Panya u de kari mi o, no man kon. Dyendye loyo, no man kon. Ma mi nene srefi sabi taki fa mi libi tan. Dondro dwengo, no man kon. San wi e du, san wi e du dape de, san wi e du. Odi, odi, odi mensen, goeiedag, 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 goeiemorgen, goedenavond, goeiemiddag. Pe u de, mi e bari odi. Ini a nen fu a nen fu Tata Obia, Obia Gado fu Gado, Konfo fu Konfo, Tyiman fu Tyiman, Kaba fu Kaba, Profe fu Profe, mi pikin fu pikin, mi pikin fu gron, mi pikin fu busi, mi pikin fu liba, mi pikin fu loktu, mi pikin fu sabana. Mi e bari odi gi iniwan bigisma san de a lontu, èn mi e bari odi gi un alamala san teki a ten tide fu kon arki a program Akomfo na wi sani, mensen. Èn mi e gi un grani nanga ala lespeki nanga sakafasi. Mi na Gino Viant, obiaman Gino Viant. Vandaag is, mag ik even kijken, mijn telefoon is uit. Tide mi denki mi no sabi san dei na tide eigenlijk. Maar in elk geval, laat me even kijken, vandaag is, mi taki a dei, well, you know what, a dei mus taki eigenlijk. Mensen, vandaag is 9 juli 2023, mensen. Èn ala sani e go switi, pikinso weri de, ma a e go na a fasi, na leki fa Nana Tata wani. Mi wani en moro bun, ma leki fa Nana Tata taki, na fa a mus go, na fa yu pasi sidon, a dape yu abi waka. Èn a bigi sani de, yu abi bribi ini yusrefi, yu abi lobi yusrefi, èn vertrouw ini yusrefi, dati na ala san yu mus abi. Èn dati na a switi fu a libi fu wi libisma tapu a grontapu disi. So mi e bari un dape na Sranan kondre, wan bigi odi dape na Para, Coronie, Nickerie, Saramacca, Brokopondo, Boven Brokopondo, Sipaliwini. Ala den presi dape na ini tapusei nanga den Para presi nanga Wanica, Latour pasi, Rangu pasi, Abraham Seger dape, Stony Point, Van Kallenweg dape, Abra Broodje dape, Abraham Seger, nanga Groot Paramaribo dape, Oost, West, Zuid, un alamala pe mi e bari wan bigi odi tide tapu a sonde bakana disi, en dan groet ik daar zo Celine, nanga Veronica dape in Frans Guyana. En dan groet ik iedereen daar zo in Nederland, mensen daar zo in Nederland, Tata kondre, Witman kondre, Europa kondre. Dape na Amsterdam, Zwolle, Groningen, Hilversum, Utrecht, Arnhem, Zwolle, Bemre dape, En ala den prijzen san mi no kari, na Tata Kondre mi e bari un dape wan bigi odi. En dan groet ik iedereen daar zo in België, Orlando, dape, Patrick, Kathleen, alamala dape, ala den sma dape in België, na sisa fu mi Consuela, dati san o tapu wan bigi yari tamara. Mensen, mi bigi fersteri van jullie uit, mensen. En so mi e bari ala sma dape in Frankrijk wan bigi odi nanga den bigi problema san den abi dape na Frankrijk tu nownow de, mi no sabi efu a konkoro, maar mi howpu a konkoro en mi e bari un dape, like Mills, Maida, Marigate, Sinclair, en ala den wan dape, na dape nanga den kleinkinderen, en ala sma, Bayo, Bayo, nanga en frow, nanga den pikin, nanga ala sma san mi no kari, mi e bari un wan bigi odi en mi e taki un wan bun dei, nanga lespeki fu ana, lespeki fu tata, en lespeki fu ala den bigisma fu unu san waka kon de fu tyari a program a kon fu na wi sani. Mensen, één ding op wan sani psa na Facebook. Ik kan jullie tekstmessages nog niet zien. Mi no sabi san psa. Maar jullie kunnen mij wel zien, volgen op Facebook. Maar jullie tekst, mi no man si, mi mus opo a telefon, te mi opo a telefon, mi dali dan mi luku. Te mi o eind fu a program luku suma dape wel. Maar now mi no man si unu tapu a sani, ik denk dat er wat is gebeurd. Maar in elk geval mensen, mi e fersteri ala sma san ben abi yari so afgelopen dagen. Fersteri, mi e fersteri dyaso hier uit a boi fu Gili nanga Willy san ben tapu wan bigi dei op tapu freida san psa, mensen. Mi e fersteri en van hier uit, lespeki grani. Sakafasi, mensen. En ala sma san abi yari so, mi sabi un prodo, un podo, un nyan, un dringi, un du san un musu du, un dringi, un smoko wan sigara, un nyan wan peper watra of san un du. Mi no sabi. Ma mi sabi a ben bun, ma trawan san a ben rustig, ben weri rustig, ma dati ben bun tu, na wan dei san i si, i sa, i ferstan. En ala den sma san abi sikiwan na at'oso, of na oso, un kon betre es'esi kan kon baka na un lobiwan. En den wan san tyari den lobiwan go a sabana, mi e kondoleri un alamala anga un lobiwan san un lasi, mensen. Mensen, konfo, yorka. Mensen, tide wi o taki abra begi. En mi o taki wantu begi tu fu sori unu fa a e psa, mensen. Begi na wan sani san wi alamala musu du, wi alamala e du. Sma e taki, ya, yu no mag begi, yu no mag begi sma disi na, ah, mensen. Mensen, yu begi yusrefi, aksi yusrefi pardon son leisi, en lobi yusrefi, en bribi tapu yusrefi, bikasi yu na konfo, yu na yorka. En dido, dido, na dati de tapu lontu unu, en dati nanga a buba disi, en dati na yu. Yu a wan yorka, yu a noti moro anga konfo. Yu ferstan, brada, a buba na a buba, ma furu sani de san son leisi yu e aksi yusrefi, ma yu no man kisi a piki, omdat zij de, a geestelijke wereld is zo diep dat efu yu mus sabi ala sani fu a geestelijke wereld, dan mi kan taigi taki no, yu no man sabi, want a furu, furu, furu. Te yu waka tide go na wan obiasma, dan yu si fa a obiasma wroko, ma dan yu go na wan tra presi baka, yu kon taki go na Para, yu miti wan obiasma dape, a sma e wroko gi wan sma, yu si wan bigi wonder san a obia dati du, dan yu now yu go na Koroni, dan yu miti wan tra obiasma dape, dan yu si wan moro bigi wonder. Yu ferstan? Dan yu o taki, hè? San, a so wondru de, a so den konfo de, a so den yorka de. Na so furu, na so wondru. Yu ferstan? En dido, dido, a leri fu wi leki libisma no e kaba te mi opo a wan obia kampu kon taki ai, mi de kaba, dan ala sani de kaba. Nee, mensen. Yu e leri, yu e leri te yu no man leri moro. A leri de tapu. Yu ferstan? En efu konfo waka kon, te yu taki yu abi ala konfo kaba, san waka kon na yu, leki obiasma mi e taki, of leki kownu, dan plotseling wan dei, wan dag, wan konfo verschijn. Yu ferstan? A verschijn kon kaba, brup. Yu taki, pe disi kmopo dan? So sei, disi dati, yu e go aksi, èn yu e go begi tu, yu sabi toch, pe a konfo disi waka kon. Yu ferstan? Èn dan, brada sisa, mi o taigi wan sani. A no ala san un denki san wi e si na dati. Dan, ei, disi na ala fa a libi. No, a libi abi furu, furu, furu. San yu san de lontu na ini a ini a ontwikkeling toch. Ma te yu go ini a busi toch, te yu go ini a busi in het binnenlandse of yu go na Para of yu go ini wan presi, ini a furu wagi dape san e rei start ala tu padrai, dan yu abi wan heri sortu firi en a natuur de helemaal anders dan pe yu de, pe omeni sortu wagi, ala wagi e rei, libisma e waka tu, baba. A wan heri tra sani, wan heri tra sortu sfeer, atmosfeer, en a klimaat de helemaal anders, a natuur de helemaal anders dan, you know, yu de na ini foto of yu de na tapusei, a pe busi de, wagi no e rei furu. En dan yu e si a verschil, a libi. Yu ferstan? Ma son leisi yu e tan na futu e prakseri, ei, disi na libi. No, a no libi dape. Yu go na tapusei, ei, disi na libi. No, a no libi dape. Solanga yu no feni san yu wani du anga yusrefi, èn denki taki, ei, na so mi wani libi. Èn un alamala abi wan sani son leisi taki, yo, mi wani libi, ma mi wani libi gudu, mi wani abi disi, mi wani abi dati. Ma te yu e kon prakseri a sani so, yu e bai ala sortu sani, rommel, ala sortu sani. Te yu e gwe, yu no e gwe anga neks. Kande yu te san anga wan krin dyoku yu e gwe bij tu. Yu abi koloku, yu ferstan. Anga wan buku e yepi. Ma mensen, te mi dede, mi te a frow mi te mi dede. A no weri mi ini wan krosi, dompu mi koni wan laka den e trowe a skin dape. Want a no skin na a sani. Na a yorka na moro belangrijk. Yu ferstan, a buba na gewoon e gwe. Yu ferstan, a so bun yu o tan dape later. Ala mi te mi. Want un denki wan sani, brada sisa. Te di kan koloku, te di kan kon goontapu toch. Di mama tyari kon, pusi mopo kon. Yu no ben weri krosi, yu no ben abi neks. A te san yu de, yu wani gwe, yu wani weri disi, yu wani dati, yu wani wan kunsu, yu wani abi wan deken, yu wani. Yu taigi den sma san o de na bestaan fu yu. Ya, te mi dede, mi du so, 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 du so gi mi, mi weri mi so, mi wani mi so, poti mi ati gi mi disi. Den sani di na fu, den sani di na fu a no unu srefsrefi. Bika a dei san a buba disi gi en, bum. A yorka skoifi, brup. Na a buba wan dape, a yorka no dape, a yorka e sidon luku, e sidon dape nomo tapu a greifi, opo e waka waka. Anga san dati na niks meer te maken. Yu ferstan? Dati denki, mi no sabi san yu denki, a mi no kon taki lo san suma. So, ma so, yu no man ini. Ma yu no man so. Tide mi o taki abra bigi, mensen. Want so furu brada sisa, wi e frede begi. Wi e taki un no sabi begi. Begi de ini ala sortu mati, ini ala sortu fasi. Te yu o poti watra, yu o begi. Te yu o taki anga yusrefi, yu o begi. Te yu o taki anga den wan san ben de bifo, yu o begi. Te yu o taki anga nana tata, yu o begi. Yu musu, a wortu e kon begi, ma mi denki abi wan heri tra sortu wortu, omdat a wortu begi na a tranga tyinso e kon uit, hè? Ma eigenlijk a sani na wan lespeki san yu e go waka miti den bigisma fu yu. Yu ferstan? Omdat san ede, na wan kruderi san yu o go meki nanga den bigisma samen, bikasi yu no lobi fa sani e go of wan sani e de san e dangra yu, san yu no man sabi fa, yu no man si san e psa. Dido dido te yu e go na wan obiasma tu, a man e begi tu gi yu, èn a man e meki yu begi tu, omdat san ede yu mus waka go miti den bigisma fu yu, san na tata seni kon gi yu, nanga den wan san ben de bifo, fu go aksi taki ofa. Ma wan begi, a no abi wan bigi sani. A eerste begi te yu e begi toch, mensen. Altijd a eerste sani taki, yu e bari odi, yu e taki odi gi iniwan bigi sama san de a lontu. Èn yu e bari odi gi a nana tata èn den wan san go a sabana. Anga ala lespeki nanga sakafasi. Dan yu e go a begi go doro, e taki: mama fu doti, tata fu doti. Mama fu busi, tata fu busi. Mama fu liba, tata fu liba. Mama fu loktu, tata fu loktu, mama fu sabana, tata fu sabana. Dati na den forsu wortu san yu e gebruik te yu e begi wan begi. Te yu e du dati, dan yu e teri, want a begi na teri yu e go teri en aksi, hè. Dan a begi san mi taki sene, dan yu e teri ala den konfo, yu e tapu den, yu e begi Nana Tata, yu e begi den konfo, yu e begi Tata Yorka, Tata Sabana. Yu ferstan? Dan yu no e mankeri no wan, no wan, no wan. Want son leisi efu yu go begi, e begi kari Kromanti, Apuku, èn dan kande yu no abi den, dati srefi srefi san e bari yu koko. Èn dati e psa so, son leisi toch, yu e go na wan obiasma, dan a man taki wi o du wan begi of wi o go fu a, wi o begi a Kromanti, want na wan Kromanti misi, of wi o go begi, wi o begi a Ingi, of wi o go wasi wan Ingi. Ma ini a heri sani, wan Ingi no de srefsrefi. Wan Apuku no de srefsrefi. Ma na wan lawangu kande. Ma kande a wan bakru tu. Dan yu e si dape te yu go du a, yu go begi a Apuku of a Kromanti of san. Ma yu no begi a bakru. Dan yu abi wan problem dape kba. Dan dape yu o si a wroko fu yu o go na ondro. Yu ferstan, brada sisa? Daarom te yu e tapu ala den pisi dati, dan yu sabi taki, ei, a sem sani san mi begi sene, a fasi san mi begi sene, na a sem te yu o doro go fesi wan watra. Yu o poti wan seti wan watra. Wan watra, fosi yu poti wan watra toch, yu abi fu begi, aksi lespeki gi den bigi sama tapu a dyari, anga den wan san de a lontu san o waka kon. Èn moro furu, altijd gi wan tangi. A no trobi san. Altijd trowe wan sani tapu a doti. Wan blaka biri, wan blaka biri, wan orchade, pikin altijd, pemba, yu ferstan. Te yu e du dati, brada sisa, dan yu e bigin so tu. Yu e bari odi. Na telefon. Yu e bari odi, yu e taki odi gi iniwan bigi sama san de lontu. Lespeki grani nanga sakafasi. Te na tata. Te na den wan san go a sabana fu mama sei fu tata sei. Mama fu doti, tata fu doti, mama fu busi, tata fu busi, mama fu liba, tata fu liba, mama fu loktu, tata fu loktu, mama fu sabana, tata fu sabana. Baya, mama fu doti, tata fu doti. Anga ala lespeki nanga sakafasi, luku. Mi snapu dyaso nanga wantu dringi, na wantu switi smeri na ini mi anu dyaso anga pemba. A no pai mi kon fu pai unu, no, no. Bikasi pai, mi no abi moni fu pai unu. Mi kan seri a heri grontapu toch, a no sani fu pai unu, bikasi a bigi wroko san wi e du. Moni no de, nana tata. A no de srefsrefi. Lespeki grani sakafasi. Ma tide mi snapu dyaso bikasi un pikin, un asi o trowe watra tapu a doti. Dan so luku mi abi den sani dyaso ini mi anu, den dringi, nanga smeri, nanga pemba. Fu gi un tangi èn aksi unu kon hori baka gi mi. Fu iniwan sani, a no ogri mi e kon du. A no ogri mi e go aksi tu, mi anu krin, mi ati krin. Ma na begi mi e kon begi un, meki un kon snapu hori baka gi mi, meki ala sani waka na bun fasi. Dan luku dya, un teki dya lespeki grani. Dan yu e trowe go na rechts, trowe go na links, trowe go na fesi, trowe go na baka. Efu a wan dringi yu e kan tini anu, dan yu e dringi pikinso, dan yu e trowe de rest. Dan a sem sani yu e du anga ala den sani dati, anga pemba tu a sem sani. A smeri, a so yu e trowe, a so yu e teki, yu e poti ini en baka. Dan yu kaba. Te yu kaba, dan yu e taki baa lespeki grani sakafasi, un bigi wan san go a lontu, un hori baka gi mi, mi e taki un grantangi nanga lespeki nanga sakafasi. Dan yu e gwe baka. Dan a watra san yu abi, yu abi du wan begi baka, want a watra. Èn fosi yu seti wan watra tu, toch, brada sisa, te yu o masi den wiri, toch, dan yu e begi dape tu, te yu o wasi, fosi yu wasi, masi den wiri. Omdat sanede, yu abi fu, efu yusrefi e du yu watra, du a seti a watra fu yu, toch, masi den wiri fu yu, a seti yu eigi watra. Dan yu musu aksi den konfo, meki den konfo kon snapu anga yu, kon meki yu sreka a watra na a fasi fa a mus de. Èn meki den kon poti den wiri san musu go ini a watra. Èn meki den tyari boskopu kon gi yu, efu san no e mankeri, meki den taigi yu wantu wantu fu go èn du dati. Omdat san ede, mensen, brada nanga sisa, yu altijd mus begi. Èn aksi, efu yu no e aksi toch, efu yu no e begi, neks no kon. Den konfo, yu o taki ya den konfo sabi, soms mi e taki ya den konfo sabi precies san mi e denki, tru. Ma te yu mus opo yu mofo aksi, want efu yu no opo yu mofo, dan fa? Dan fa? A no taki a konfo, leki fa mi taki, a no taki a konfo no sabi, a konfo sabi precies. Bika yu na konfo, a konfo na yu. Èn di a konfo na yu na konfo, dati wil zeggen toch, brada nanga sisa, a konfo sabi ala sani. Ma efu yu no e opo yu mofo toch, aksi, dan a no go. Yu abi opo yu mofo e aksi, dan a man taki a bun. Na leki te yu e firi taki wan sma e waka nanga yu, ma yu no e taki noti. Of yu e firi taki wan sma e pusi, e sutu even, ma yu no e taki noti. No. Yu taki baya, odi, odi baya, lespeki, grani, sakafasi. Klaar. Èn dido, dido. Ya, luku wan bigi, wan brada e aksi mi dyaso. Efu pikinnengre mag begi na waka. Tuurlijk, na wan libisma, abi konfo, abi yorka, a mag. No wan sani. Maar yu musu, efu en srefi e kon, a wani begi ensrefi, meki a begi. Ma dan yu e arki. Efu yu wani taigi en, abra, efu yu wani taigi en fu a begi, yu mag. Ala sani mag, yu mag. Want un mus sabi wan sani toch, brada sisa toch. A pikin dape san yu denki a wan pikinnengre. Ma den bigisma san e tyari en, a no wan pikin, a no pikin konfo dape. No, na konfo san ben de yari, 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 bifo libisma. Èn efu a konfo wani kon du en sani, a mag. Èn efu yu wani leri yu pikin, yu mag begi. Maar yu musu sabi san yu e leri a pikin tu. Yu ferstan? Dati na a sani. Ya, brada sisa, a dati mag ya. Tuurlijk, 100%. A no wan, luku, na leki yu e go begi te neti. Yu mag leri yu pikin taki, ei, begi so, so, so. Want go dape dadelijk fa a begi, a neti begi kan de èn a mamanten begi. Ala den sani dati mi o taki dadelijk tu. A begi na wan belangrijk sani, mensen. A begi na, mi ben taki abra watra, wi go abra a watra go doro. Omdat san ede, a pisi dati na wan moi pisi tu. Te yu poti a watra now toch, dan yu o go fesi a watra now toch. Moro furu, yu musu waka altijd nanga wan sani na yu anu, wan biri, a kan de wan blaka biri, a kan de wan parbo biri, a kan de wan Heineken, of yu kan waka wan ston batra, of yu kan waka wan jenever, of yu kan waka wan switi sopi, yu kan waka nanga iniwan sani san yu firi taki mi o waka nanga disi go na watra. Omdat san ede, dati na a bigin toch. Te yu doro dape na fesi a watra toch. Dan a sa e piki mi wan sani even. A kon e piki mi wan sani even. Taki ala sma e meki watra na fasi. Du en sani na fasi. Ma disi na wan oppervlakte gewoon. Yu e go nanga wan dringi na fesi a watra fu yu, dan yu e snapu. Dati yu e taki ini yusrefi, san mi kan du nanga a dringi disi. Dan efu yu pikin taki du disi, du dati, a kan taigi wasi yusrefi nanga en, a kan taigi dringi pikinso, trowe pikin na watra, dan yu e du dati. Of dan a taki gi den sma na lontu pikinso, pikinso tu. Dati. Dan te yu go fesi a watra fu yu, dan yu e bari odi, yu e taki odi, den srefi sani. Yu e taki. Dan yu e taki. Fosi yu du dati, dan yu e trowe a watra, smeri a watra. Dan yu e taki baka, baya, mi e bari odi, mi e taki odi gi iniwan bigisma san na lontu, lespeki, grani nanga sakafasi. Mi e bari odi gi Anana Tata, bari odi gi den wan san go a sabana, fu mama sei te fu papa sei. Mi e bari odi gi unu, lespeki, grani. Mama fu doti, tata fu doti, lespeki, grani nanga sakafasi. Iniwan sani san un fadon dyaso go a doti, mi e begi nanga ala lespeki fasi, tyari ala sani go trowe nanga sakafasi. Mi e begi. Dan efu yu taki, efu na wan ala kondre watra yu e wasi, dan yu e taki baya, Nana Tata, Mi e begi nanga ala lespeki fasi, seni ala den konfo, konfo kon wasi mi. Fu mama sei, papa sei. Konfo, mi e begi nanga lespeki fasi, un kon wasi mi, un kon wasi unsrefi nanga ala lespeki nanga saka fasi. Den wan san a sabana, mi e begi un tu, kon tyari un anu. Èn tyari mofo fu mi kon taki san mi mus taki, nanga ala lespeki nanga saka fasi. Mi ati krin, mi anu krin, mi e begi un nanga lespeki fasi. Un puru ini fuka, ini hebi na mi skin, ini skin ati. Mi e begi nanga lespeki fasi. Leki fa a watra disi dyendya, leki fa a watra switi, mi e begi un nanga lespeki fasi. Meki ala sani go bun nanga mi, switi lobi fasi. Meki mi si iniwan sani sama fu si, sama fu yere, sama fu taki, mi e begi un nanga lespeki fasi, nanga saka fasi. Efu iniwan sani de san mi no sabi, un sa sori mi. Ma mi e begi nanga lespeki fasi tide, un sori mi wan marki. Efu a no now, te mi go dodo, un tyari seni wan marki gi mi nanga ala lespeki nanga saka fasi. Un pikin snapu dyaso. Un asi snapu dyaso. Nanga ala lespeki nanga saka fasi. Mi kon dyaso, bikasi na firi san mi firi, èn na san un sori mi, a dati mi du. Ma mi e aksi un ala lespeki nanga saka fasi tu. Un gi mi pardon fu iniwan san mi du, san mi no du, nanga lespeki nanga saka fasi. Te na den wan san ben de bifo bifo, nana tata, mi e aksi lespeki fasi. Gi pardon. Dan luku dyaso, dan un kon wasi mi, èn kon wasi unsrefi. Dan yu e bigin wasi yusrefi. Te yu ben wasi, dan yu mag taki ala sani san yu wani taki. San de tapu yu ati. Te yu du dati, mensen. Te yu ben wasi. Toch? Èn te yu e wasi, yu no wasi. Nee, mensen, helemaal niet. Yu e go srafi meki a wan. Ma mi e si presi pe obiasama, den man e teki a watra e tron. Na leki den man di yu wan lon den man e lon. No, na watra srafi, srafi. Èn un mus sabi, a watra na, èn a no taki heri dei of 20.000 watra, nee. A watra san yu poti dape, na dati yu e wasi e puru uit. Yu e wasi seibi krabasi, baka dati yu e wasi feifi krabasi, baka dati yu e wasi e puru. Te yu bai a wiri, yu e teki, yu e bigin fu dya uit, na ala den skrufu, fu taki den e taki, ala sani san, sani mus tan dyaso, pup. Yu e du na linker rechterkant, baka, yu e du en. Te yu bari, yu e taki, ba, nana tata, mi e taki grantangi nanga ala lespeki fasi di seni ala den konfo kon wasi mi, èn kon wasi densrefi, èn kon wasi mi tu. Mama fu doti, tata fu doti, mi e taki grantangi nanga ala lespeki fasi di kon, yu teki ala san san fadon go a doti, yu tyari gwe gi mi. Lespeki fasi, saka fasi. Mi e taki ala den bigisma san de a lontu dyaso san kon snapu. Winsi den kon wasi, ma den wan san kon wasi mi tu, kon wasi den konfo tu, kon poti den anu. Mi e taki un alamala grantangi nanga ala lespeki nanga saka fasi. Efu iniwan sani san de san mi no sabi, mi e begi un alamala nanga lespeki fasi un kon sori mi. Nanga ala saka fasi. Bikasi san mi du tide, mi du san mi ati firi, a san un sori mi sonten sonten. Ma efu wan sani de san mi musu du, san so mi, efu san no de, un no abi fu sori mi. Want yu no e suku noti. San yu e suku, san yu e aksi nomo, fu meki ala sani go bun nanga switi nanga fasi. Dan yu e taki disi baya, lespeki grani nanga saka fasi un alamala. Mi e taki un grantangi fu tide. Fu a dei disi, a moi dei disi, dati ala sani go na fasi. Èn leki fa mi taki, efu wan sani de, un sa sori mi. Mi taki un alamala grantangi, grantangi, grantangi. Dan yu kaba. Dan yu kan go sribi so, mi sefa yu mus sribi so, mi sefa yu no mus go a strati. Tamara yu kan du ala sani san yu wani, yu kan wasi nanga sopu, yu kan du ala sani. Plan. Dati na a begi fu wan watra. Ma yu abi tra begi fu bodu watra tu, fu kromanti watra, fu apuku watra, alamala na difrenti. Ma na a sem fasi yu e go a bigin fu na watra san mi sori tide, a begi. Omdati sonten wi e prakseri fu du wan sani gi unsrefi a tranga hebi. No. Want na den sem wortu san obiaman o gebruik, toch, yu o arki en, toch. A no furu. Efu sonten, sonten, toch, kon un taki wan fodu, hè? Of kon un taki wan kromanti, kon un no go a fodu. Wan kromanti. Dan yu abi a sem fasi tu. Yu ferstan? Yu no abi no wan tra fasi. A srefi fasi yu o begi a Kromanti, meki a Kromanti kon wasi, efu a Kromanti wani kon sori ensrefi. Èn altijd yu mus aksi den, meki den kon sori wan marki. Yu mus aksi den meki sori marki. Bikasi marki mus sori. Bikasi yu e begi wan sani, dan yu wani si wan marki. Winsi son leisi a kan kon direct, son leisi a konfo kan kasi, a no abi fu bari kon, no. A konfo kan kon seki si kon even, of yu si go dyompo so even. Yu ferstan? Na konfo dape. Un no mus denki taki marki na te a konfo mus kon bari, kon, den man taki, wan man ben taki wan leisi, bariman sikiman, wan boi fu tapusei. Wan na wan boi, wan heri, dan wan man, nenge, mi no taki boi, lespeki. Sorry fu dati. A man taki bariman sikiman, a man leti. Want mi o taigi wan sani, brada sisa. Eerlijk gezegd. Te yu son leisi te konfo e bari, toch? Dati wani taki wan mama problem de. Wan mama problem son leisi, a no altijd. Ma meestal, te yu yere tumsi furu bari, toch? Dan mus luku bun san e bari dape. Oké? Mus luku bun eigenlijk. Omdat san ede, sonten konfo e bari, den wani aandacht, meestal konfo te den e bari kon, den kan tyari wan boskopu, of sonten den wani aksi wan sani, of den e suku aandacht. Èn den aandacht wan altijd e meki, den meki tumsi. Yu ferstan? Èn dido, te yu e wasi of te yu e du wan begi, altijd yu e aksi fu wan marki taki, meki den tyari wan boskopu kon gi yu te yu e go dodon, of meki den sori now, son leisi den kan, leki fa mi taki, den kan seki skin of den kan du wan bepaalde sani. Son konfo, meestal son konfo e du bepaalde sani nanga yu skin, taki meki yu sabi, ai, mi dyaso. Yu ferstan? Son sma, te yu si son sma e taki nanga den sma, dan plotseling e bigin de kapa. Yu e taki nanga den man de. A konfo dape, ya. A konfo dape. 100% konfo. Dan wi e go doro nanga begi, mensen. Un no mus si wan begi dati wan moeilijk sani. Want san ede mi e taki dati? Omdat a no moeilijk, a no gemakkelijk. Maar nanga yepi fu a nana tata, èn yepi fu den bigisma fu yu, daarom yu musu saka nanga yusrefi. Kon un taki, pardon mensen, kon un taki yu o poti wan watra, hè, gi woensdag. Dan na vanaf now toch, dan yu e bigin taki nanga yusrefi taki luku, bigin taki luku. Mi o go poti wan watra, yu e begi. Ala neti yu e go to, yu e go begi. Dan yu e taki luku ba, mi o wasi, want un tyari wan boskopu kon gi mi. Ma mi no sabi den wiri èn mi no sabi taki un kan sori mi den wiri of pe mi kan go teki den wiri. Dan fosi a ten doro, dan den konfo srefi o tyari kon gi yu pe yu mus go, of kande wan sma waka kai yu, èn a sma san e waka kai yu sabi wiri. Yu ferstan? A begi na wan belangrijk sani fu iniwan sani san yu e du ini yu libi. Want yu e yere den man e taki, yu e si den moslim e begi, den Buromesi e begi, den Kresten e begi, ala sma e begi. Ma yu aksi yusrefi taki, nanga suma den e begi, nanga suma den e taki? Èn sanede den e begi? Trawan e begi seibi leisi wan dei, omeni dei wan dei, den e begi heri dei, sama e go begi omeni yuru. Ma yu aksi yusrefi, efu dati de echt nodig fu go na wan presi fu go begi? No. Te yu e taki nanga yusrefi toch, mensen, na wan begi yu e begi. Yu e kruderi nanga yusrefi. Yu e begi, want te yu e begi, a prakseri e kon direct. A piki, yu e kisi a piki insgelijk. Omdat san ede, brada sisa, a konfo, un sabi taki a konfo de altijd eenmaal 24 uur met jou. Eenmaal 24 uur. Den konfo. A konfo de leti a sei e arki. Dan un piki direct. Want a de yu na en, en na yu. Want a begi san yu taki, yu taki, yongu, mi no sabi ya, ma tamara mi mus go. Go taki nanga mi basi. Fa mi waka go miti a man, san a man o taki, san. Dan plotseling yu e firi taki, ah, a man no taki abra noti of. Te yu go, den e taigi yu basi so, te mi go dan mi o taigi a basi so, mi o taigi a basi so, mi o taigi a basi so. Yu no taki san yu e taki dape, yu no begi san yu e begi. A konfo e taigi yu taki san yu mus taki. Verstaan? Èn dati te yu go, na san yu e taigi en, dan yu e si a basi e go overeen nanga san yu e taki. Èn yu e si taki a begi san yu du waka. Ma yu e si son sma, den go na sma fu go aksi. Ma te yu taki nanga yusrefi toch, te yu begi yusrefi toch, dan kande a kon taki luku no, fosi yu go, wasi pikin srefi nanga wan pikin blaw, nanga pikin sowtu. Of meki wan pikin switi watra. Of teki wan biri, wan blaka biri, dan yu wasi yu ede. Dan yu waka go. Omdat san ede a firi dati kon, bika yu sidon, dan yu taki nanga yusrefi, yu begi nanga yusrefi. Yu begi go miti Anana Tata, èn yu begi go miti den wan san na sabana, èn yu begi go miti yusrefi. Èn noiti a de fout te yu e begi. No wan sani no de fout. Na leki te yu o go a busi toch. Te leki wan obiasma, èn leki wan, kon taki yu mus go wasi a busi te yu o go ini a busi toch. Fosi yu go ini a busi, san yu e du? Yu abi tyari wan tangi go ini a busi, na te yu o de a presi pe yu o wasi a prasi wan tangi. Na te yu o go ini a, a srefi san yu mus du te yu go ini a busi. Te yu go ini a busi, a fosi san yu du, yu bari: Odi, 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 odi. Mama fu busi, tata fu busi ba, un pikin e kon, un asi e waka kon baya. Odi, odi, odi. Baya, lespeki gi unu nanga sakafasi ba. Wan wooko, wan wooko bari o. Wan wooko bari baya o. Ma fu kon wasi gi anga lespeki nanga sakafasi, ma mi ba o. Un kon alamala kon snapu anga mi anga lespeki nanga sakafasi, bikasi un pikin de na tapu wan pasi. Ma a pasi abi wantu maka san mi wani puru. Dan sonten, sonten mi e begi un alamala, un kon baka gi mi, un kon wasi mi tu. Èn kon wasi den konfo. Baya, luku, lespeki fasi, mi no abi furu, ma san mi no abi, a luku, un teki gi a ba o. Efu a wan kasaba, efu wan dringi. A no tranga sopi yere. Den e gi a doti, den e gi den bigi sama, den e gi switi smeri tu. Den e taki ba, un teki ba. Baya o, no, mi no abi pai, mi e pai un ba o. Bika mi no man pai unu. Ma na wan tangi nomo mi kan gi unu ba. Un teki disi ba, lespeki gi unu nanga sakafasi. A so yu e go ini a busi. Ma efu yu go ini a busi anga noti noti, yu no e taki noti noti noti. Kande yu lomo pai tapu busi. Kande yu lomo pai tapu busi. Kande yu no feni presi srefi pe yu kan wasi ben ini a busi. Ma te yu du dati, dan den konfo tyari yu go ini a busi, èn ben dati te yu doro ini a busi toch, dan yusrefi go miti anga wantu wiri na pe san yu abi fanowdu, san kande yu si pikin taki teki den wiri poti na watra. Yu ferstan, brada, sisa? Wi e si a belangrijk fu wan begi. A fasi fa yu e waka go miti a mama fu doti, a tata fu doti, a mama fu busi, a tata fu busi, a mama fu liba, a tata fu liba, a mama fu loktu, a tata fu loktu, a mama fu sabana, a tata fu sabana. Yu altijd mus go gi grani. A begi, den man e taki begi, ma na wan lespeki, na wan grani yu e go du. Yu ferstan? Èn a grani nanga lespeki san yu e waka go miti den konfo, na so den konfo opo den anu, èn opo den ati, èn den sabi, den opo gi yu fu meki san yu kon aksi den, na a lespeki san yu tyari kon gi den na den fesi, anga bigi grani nanga sakafasi, den o snapu yepi yu. A winsi sani den o kon snapu yepi yu. Èn poti yu tapu a bun pasi san yu mus waka. Yu ferstan, brada, sisa? Na te yu o begi te neti tu, te yu go sribi. Altijd yu e begi na a fasi disi, efu yu man, yu kan du en yu fasi tu, ma disi na wan fasi san mi o taki. Yu e bari hori na nen fu Anana, nen fu a Tata. Anga gi ala den bigi wan san de a lontu nanga lespeki nanga sakafasi. Te na den wan san go a sabana fu mama sei, fu tata sei. Baya, mi e taki un grantangi fu den neti anga den dei san pasa. Dus tnapu nanga mi, hori baka, gi mi krakti, gi mi koloku. Mi e taki un grantangi. A so mi e aksi un meki un hori baka gi mi den dei nanga den neti. Gi mi krakti, gi mi koni nanga koloku. Ini den dei nanga den neti san e kon. Tnapu nanga mi fu iniwan sani. Fu ini fuka tapu mi pasi gi mi, mi e aksi un nanga lespeki fasi. Mi e taki un grantangi, un seni waktiman kon gi mi, mi lobiwan, den pikin fu mi, den granpikin. Ini a dei san pasa. Na so mi e aksi meki un seni waktiman gi unu baka tide neti, hori wakti gi unu, luku presi gi unu nanga ala lespeki nanga sakafasi. A so mi e taki un grantangi, un gi mi a krakti tide fu opo fu go du san mi abi fu du, tyari mi go ini a leti pasi san mi waka. Puru ogri tapu a pasi gi mi, gi mi krakti, koni, koloku nanga gosontu. A so mi e aksi meki un gi mi krakti tamara, te a dei opo. Tyari mi go ini a leti pasi san mi waka. Puru ini fuka tapu mi pasi. Èn meki mi tan tapu a pasi san mi abi fu waka. Efu iniwan sani de san mi no sabi, mi e begi un lespeki fasi un sori mi. A dati mi e taki. Èn ala sani san yu wani taki, yu kan taki. San de ini ede san yu wani aksi. Efu na wan wroko yu e go, efu na wan basi yu mus go miti, of suma yu mus go miti, yu e aksi meki ala sani go switi nanga lespeki fasi. Èn meki den sori iniwan sani san yu abi fu si, abi fu yere, abi fu taki. A dati yu e aksi den. Mi e taki un grantangi ini a nen fu a Nana, nen fu a Tata. Un alamala san de a lontu, mi e taki un grantangi te na sabana fu mama sei te fu papa sei. A dati na begi. Efu yu e opo mati efu yu wani begi, a de na yu. Yu kan du dati nanga ala lespeki nanga sakafasi. Te yu opo baa, odi, odi baa, lespeki grani sakafasi. Baya, mi taki un grantangi baa. Esde neti di un wakti, di un hori wakti gi unu baya. Nanga ala lespeki nanga sakafasi. A mi e taki un grantangi den dei nanga neti san pasa. Di un gi mi krakti, koni, koloku nanga gosontu. Baya, mi e taki un grantangi fu a musu dei mamanten disi taki mi opo, mi si a dei. Un tyari mi go ini a leti pasi san mi waka tide. Meki ala sani waka go switi, puru ini fuka tapu mi pasi gi unu. Mi e begi un nanga lespeki nanga sakafasi. Gi mi krakti, gi mi koloku, gi mi gosontu. Èn sori mi iniwan sani san mi abi fu si, abi fu yere, abi fu taki, a no trobi fa. Meki mi si, meki mi yere. A dati mi e aksi unu, mi taki un grantangi, lespeki nanga sakafasi. A dati na mamanten. Furu no de fu taki, efu yu wani taki furu, efu yu wani taki moro, yu mag. Ma wan begi na wan belangrijk sani ini wan libisma. Omdat dape na a communicatie tussen yu, yorka nanga den konfo, anga Nana Tata, anga den wan san go a sabana de. Na sowan fasi, nanga begi, na sowan fasi taki yu nanga yu konfo e kon tron wan. Na leki un alamala mus abi wan dei ini wan wiki pe yu e sidon, winsi na tu dei yu wani. Yu e sidon teki, yu e teki 1 yuru of wan afu yuru of 2 yuru, o langa yu man. Ma no teki 10 minuten, no teki 15 minuten, want dat is belachelijk. Yu verstaan? Èn te yu e go begi, yu no abi fu leti wan kandra, yu no abi fu poti wan grasi, want mi o taigi wan sani. Efu yu de na wan presi pe yu no man du den sani dati, dan yu no begi. Ma efu yu wani, yu mag du dati, mi no taki yu no musu. Ma mi no taki yu no abi fu du en. Ma a no wan bigi musu sani. Na fasi fa yu e firi, na fasi fa yu wani du en, yu kan du en. Yu kan poti wan grasi water, yu kan poti. Yu verstaan? Dan te yu e wroko nanga Nana Tata, no poti wan Bijbel. No wroko nanga wan Bijbel srefsrefi. Want dan yu e hori yusrefi a spotu. Yu verstaan? Want yu mus bribi tapu wan sani nomo. Yu no kan bribi tapu dri, fo, feifi sani. Want dan yu o bruya, yu o lasi en. Yu verstaan? Èn dido dido, yu mus sabi taki te yu e go begi, yu mus de na rostu. Efu yu no de na rostu, iniwan begi, efu yu no de na rostu, no go begi. Efu yu abi wan sani san de na yu ede san e fuka yu, a e tan na yu ede, yu no mus go begi. Yu mus kon kowru yusrefi, èn dan yu o waka go begi. Want efu yu no kowru of kon taki yu kisi trobi nanga yu partner of yu pikin of san so, yu meki wan dyugudyugu a dei dati na oso. No du noti. Efu yu winsi wan watra yu abi fu wasi, no wasi a watra. Wakti te yu kan rust. Want efu yu go wasi na watra, na mama problem yu o kisi. Want yu o go taki sani, èn yu de nanga wan sortu, kande wan pijn, wan sani ini yu, dan a no o go. Dan yu wakti te yu kon kowru, dan yu du en. Omdat Te yu e go communiceer anga yu konfo, yu no kan drungu, yu no kan smoko marihuana of so, yu hei, dan yu e go taki yu o go begi. Of yu dringi sopi, dan yu e go taki yu o go begi. Dan yu ede waiwai. No, a konfo no kon taki anga yu. Kande a konfo kon fu yu srefsrefi. A kon naki baba, a poti yu don. Omdati wan begi na wan belangrijk sani fu yu nanga yorka nanga konfo. Na sidon lontu yu, èn arki yu, èn piki yu. Yu ferstan, brada sisa? Èn daarom, a na wan belangrijk sani te yu go du wan begi, taki a ten san yu du en a rust. No wan dyugudyugu no mus de, no wan poku no mus prei, no wan takitaki musu de. Èn a moro bun ten na te kande a neti doro, te ala sma go sribi kande, of te no wan sma no de na oso, dan yu e lon go begi. Èn yu kan begi gewoon, snapu tu, a strati tu yu kan begi gewoon. Kon taki wan sani e trobi, gewoon so yu e firi taki wan konfo, wan bari e tapu tu. Dan wan begi e de drape tu. Dan a begi de so. Kon fu yu e taki, yu e si e gro, yu e guma, yu e waka. A disi wan san wan waka kon de taki, baya, nana tata, konfo, den wan san go a sabana, baa, o yepi mi baa, san e pasa dya? Konfo, luku mi de a strati, a na yuru fu en, no waka kon. Efu na wan sani dati de trutru, tyari mi go na wan famiri oso fu go sidon. Tyari mi go na wan sama san kan arki yu. Ma nownow de a na yuru fu en, mi e begi lespeki fasi, nana tata. Hori na konfo disi. Mama Maisa, mi e begi. Hori na konfo disi. Un tyari mi go pe bigisma de, san kan ferstan. A dati mi e begi unu. Ma un kowru. Kowru, kowru, kowru. Mi e aksi nanga lespeki fasi. Winsi wan taki tranga, a trobi san sma e wani luku, dati pasa. Yu no, te wi e du gi yusrefi, yu no man trobi nanga libisma. Te yu si e trobi, a no trobi a kon taki go a strati, teki a krabasi, go fesi mofo doro, go trowe watra. Solanga yu no e du ogri. Solanga yu no e du ogri, dan yu no abi trobi nanga libisma san libisma e taki. Tra libisma na baka oso den go, tra libisma na te a neti doro den go, den go a busi go du den sani. Ma yu te nowtu doro, a no trobi pe yu de. Winsi a wroko pe yu de, yu si e trobi. Taki anga yu sidon taki, begi. No raka ini paniek, want dati na a bigi sani tu. Wi e raka ini paniek. Dan te yu raka ini paniek leki wan libisma, leki a buba, yu sini o go na loktu, yu o kisi dati. Altijd suku fu controle de ini yu mus de a basi. Yu mus poti altijd, ei, mi na a basi. Na mi, na a buba disi mi e tyari, a den konfo mi e tyari, a mi mus taki, mi mus du a begi. Èn altijd go na nana tata, go na begi. Èn altijd te yu go dape, go na Aisa. Go na a fodu. Taki nanga den. Taki baya o, un hori dyaso gi mi. Un kruderi. Winsi san wani kon, un hori en, meki a no kon. Winsi san na trobi, un hori gi mi, mi e begi unu. Un tyari mi go a oso. Un tyari mi go na wan bigi sama. Un tyari mi go na mi brada. Un tyari mi go na mi sisa. Un tyari mi go na wan mati. Iniwan sma. Dan te a kon taki te yu doro, dan yu kan bari kon, a no trobi, dan mi e lusu. Ma te yu e kon, meki mi si ala sani san mi abi fu si, abi fu yere, abi fu taki. Want dati na a belangrijk sani ini wan begi tu. Efu wan konfo wani bari yu ede, yu altijd mus taigi a konfo, yere dyaso no. Yu mag kon. Ma sorgu taki te yu waka kon, mi mus ferstan ala sani san yu e taki. Yu mus leni mi a tongo. Mi mus man si ala sani. Mi mus man yere ala sani. Omdati mi no wani te mi saka, te yu saka gwe, dan mi no sabi san e psa, dan libisma mus taigi mi. No. Bikasi di yu bari kon, a no gi libisma yu tyari a boskopu, yu gi a boskopu gi mi. Of den famiri, ma mi sabi tu, anga krin fu mi ai, mi mus man yere. Dan yu mus meki mi si, bikasi yu na mi, mi na yu. Yu kan gi mi ai, yu e gi mi ai fu ala sani. Dan disi a fu gi mi ai. A so yu e begi, a so yu e taki. Èn a begi, na leki te yu anga yu mati of yu mama of yu papa of yu pikin of yu masra e taki. Na net so, bikasi na san yu wani, yu e begi, yu e aksi. Yu ferstan? Èn yu no abi fu go na tapu kindi, efu yu firi taki yu abi fu go na tapu kindi, ma dape dan yu a wan mofo yu e meki go meki nanga den bigisma tu te yu go tapu kindi. Yu ferstan? Omdat saide, te yu go tapu wan kindi, yu e poti yusrefi wan fasi. Ma yu e poti yusrefi wan fasi soso gi a konfo fu yu. Ma no fu libisama. Yu ferstan? Èn den begi dati, na a begi tan te yu o go meki mofo nanga yu bigisama. Èn te yu meki a mofo, yu sabi dati yu no mus broko, want efu yu broko yu o kisi problem. Yu ferstan? Èn daarom, brada sisa, te wi e waka, toch, na a pasi disi fu begi. Wan sma ben aksi mi wan sani, kon piki even. Is het ook voldoende om een eigen wasi te nemen met alleen water in een prapi zonder kruiden? Tuurlijk. Tuurlijk. Alleen watra. Yu kan snapu kon ini alleen, na poti na wan krabasi, ini wan prapi. Ya, yu kan poti watra ini wan krabasi. Èn disi mi o kon taki tu. A begi disi toch. Te yu o seti wan watra tu toch. Dan, leki fa a brada disi e aksi, ini wan prapi. Na san yu o taki na tapu a watra. Èn san yu o aksi den kon, bikasi yu o aksi den kon, taki un tyari un anu kon, un tyari mofo kon, sreke na a watra disi gi mi. Want san yu no e si, den konfo e sreke èn poti den anu ini a watra. Den taki den mofo. Èn dati yu mus begi aksi den fu kon du. Meki den waka kon fu du dati gi yu. Yu ferstan? Want efu yu no e aksi, den no o kon. Yu ferstan? Dan a watra san yu meki dape na soso. Yu go wasi blublu. No. Te yu wasi kon ini a badkamer, yu kan begi dape tu. Taki mofo. Taki san. Want a no a fasi fa yu e go begi na a sani disi, na ala sani. A no taki taki yu e go teki wan tafra, yu e poti sani, dan yu e go, dan yu e begi dan. Maar gewoon yu e snapu e wasi, yu kan begi tu. A wan begi tu. Ma a begi fu a begi mus de na bun fasi, na a fasi. Yu ferstan? Yu abi fu teri den wan san yu musu teri ini a begi, a nana tata nanga den trawan. Dati na a belangrijkste. Dan yu e go. Want yu no kan begi wan begi dan. Ya, mi e begi taki, tamara te mi opo, mi feni wan feifi barki, of mi feni wan feifi dala, of mi feni disi dati. Dan yu no waka miti a nana tata, yu no waka miti no wan sma. Dan yu e bigin aksi sani san yu wani, disi dati, of te mi go tamara na wroko pe, mi kisi a wroko. No. A man abi en bigin, dan yu musu bouw en op, a bigi fu yu. Yu ferstan? Yu mus bouw a man op dati den konfo, yu mus gi a lespeki. Te yu e gi a grani, a e waka go miti. Na leki, kon mi gi un sani disi. Son sma abi a sani disi taki, a famiri abi den fanowdu, taki den wani taki, brada Gino mus de na a prei fu mi, of brada Gino mus de na a wasi fu mi, of a de a na kratafra. Dan yu sa o gi a sani san yu abi brada Gino fanowdu, yu e waka miti brada Gino, dan yu e doro moro taki taki, baya brada, fa fu yu baa? Ala sani e go, ala sani e go. Brada, lespeki fasi nanga saka fasi. Dan efu yu abi wan krabasi nanga pikin watra, se pikin watra, yu poti watra ini wan krabasi. Yu e taki luku, mi kon dya, ma mi kon nanga lespeki fu a nana, lespeki fu a tata, èn lespeki fu iniwan konfo san de na lontu, èn fu mama sei, fu papa sei, te na den wan sa go a sabana. Mi kon dyaso bikasi Mi o du wan wroko, mi o wasi wan watra, yu taki san yu mus go tyari du. Mi o wasi wan watra, mi o seti wan watra. Ma mi wani meki yu kon tnapu nanga mi. Ma mi e kon dyaso kon aksi nanga ala lespeki nanga sakafasi, mi e kon begi nanga ala lespeki nanga sakafasi. Den ayoka nanga den konfo fu yu, meki den kon tnapu nanga mi nanga sakafasi. A so mi kon waka miti yu, luku dya, mi e gi den wan pikin watra. Yu dingi pikinso, luku baa, dingi pikinso tu. Efu yu abi wan sigara, efu yu abi wan nisa, efu yu abi wan dringi, den kan langa en gi en taki baya, luku disi, mi kon fu gi wan tangi, fu gi den bigisma fu yu wan tangi, fu kon tnapu nanga mi. Èn a no ogri mi e go du. Disi mi e du. Yu mus taki precies san yu e go du. Yu no go taki yu o gi wan kromanti prei, ma dan yu e go gi wan apuku prei. No, yu mus taigi a sma san yu o du. Want a sma kon, a sma no kon tnapu yu wan verrassing. Want a verrassing, a sma waka miti, a sma waka gwe. Èn a sani fu yu no o go bun. Yu ferstan, brada nanga sisa? En daarom, te a sma o bori gi yu tu. Toch? A sma o yepi anga wan sani. A so yu mus waka miti a sma tu. Yu no waka wan krabasi nanga watra. Ma yu waka anga miti a sma wan tangi ini yu anu. Fu gi, want den sma san o kon tnapu, na den bigi sama fu a sma o kon tnapu anga yu. O kon yepi bori. Dan yu abi fu langa wan yu anu gi en wan tangi. A no pai yu e pai en. Na wan tangi, bikasi libisma, yu o kan pai. Libisma, yu kan pai fu du sani. Ma konfo yu no man pai. Yu no, moni no de fu pai en. Ma na lespeki yu e go begi, yu e gi en wan tangi fu dati. Dati na a belangrijkste sani. A moni a no ala sani. No. Na mofo san yu o waka miti a sma, na dati na belangrijk. Èn san yu e tyari ini yu anu gi a bigisma, den bigisma fu a sma. Dati na belangrijk sani. Want yu kan go miti a, yu kan gi a sma 10.000 dala fu meki a sma bori gi. Ma a sma bori wan roro soi gi. Omdat sanede, a bigisma no feni fa yu waka kon na en tapu. Wan son sma na a moni, a moni, no. Wan sigara, wan koko pemba. Yu kan langa en gi en, dan boi. Te yu tesi san yu nyan fu a sma, san a sma meki gi yu. Na manyan fiko. Na manyan fiko. Of te a sma mus kon tnapu anga yu ini wan prei san yu o gi. Dan a sma now, toch. Arki no. Dan yu begi, yu go begi, go teri a sma. Want wi e taki begi, yu go teri a sma na fasi. A prei fu yu na grontapu, want a sma san yu go teri, na a sma abi son konfo fu meki den kari den konfo fu yu kon na doro kon, fu kon dansi. Want te a sma dati waka kon, dan a sma e dansi anga yu ondro a tenti. A sma kon. Want moro fu son leisi yu kan si tu, son sma e dansi anga trawan, den waka kon den sani. Na kari den konfo kon. Den konfo e waka kon. Direct yu si a sma e dansi, sani e bari, of ala tu e bari. Dati na moi fu te konfo prei gi, dan yu e si fu fa a sani e waka go. Yu ferstan, brada sisa? Daarom, un no mus si a begi leki yu e go poti yusrefi na ondro, want yu e waka go begi wan sma fu du wan sani, yu e go teri wan sma, meki a sma kon na yu. No, na lespeki, bikasi un abi lespeki unsrefi fu meki taki san waka na fasi. A sani dati na wan bigi sani, ma son sma e si taki, no, mi no go aksi tante Joosje kon yara. Mi sa bel en gewoon. Of seni wan boskopu gi en taki, mi o gi wan prei, of mi o gi wan tafra, of mi o wasi, mi sa kari en gewoon na telefon te taki, tante, mi o wasi wan watra yara, yu kan kon, so wan dei, so wan dei. San na nonsens dati? No. Efu mi na tante, mi no e kon. Mi no e kon. Yu mus kon na oso kon taigi mi, kon taki nanga mi. Winsi no tyari noti, ma yu kon taki nanga mi, yu kon teri. A belangrijk san yu kon, na leki te famiri o gi prei, toch? Oké, now a de gemakkelijk, son leisi, son presi yu abi kari. Maar a bun sani, A fasi fa yu o taki nanga sma, efu yu kari en na telefonu, a fasi fa yu o taki nanga en mus de wan fasi fu lespeki en. Ma te a sma waka kon na pe, yu mus teri a sma, go na baka miti a sma, taki luku, mi no ben man kon, ma luku mi anga lespeki fasi mi e taki grantangi di yu waka kon yere. Luku, teki wan sigara dyaso. Yu ferstan? Smoki en dya anga den konfo fu yu. Un smoki en baya, lespeki grani. Ma mi taki grantangi di toch yu waka kon yere. Yu si a tori toch? Na a lespeki fasi, a begi san e go waka miti na libisama, a konfo, a yorka. Na dati e meki a sani go na switi fasi. Ma son fu unu, wi e du sani, unu e teri no, unu e teri disi, unu e teri dati, wi e feni taki un bigi kba, un no abi den sma dati fanowdu, disi dati, mi bigi. No. Want yu no sabi taki a kromanti san yu o go prei dape. A kromanti fu yu usya of yu tante. A de tumati e waka tapu a dan. E waka a pasi, a sen pasi, den kruderi. San o psa? Wan dyarusu kon. Dan beter yu de a prei, a kromanti fu yu no bari kon srefsrefi. Den o aksi taki, fa a kon, fa a kon fu mi no bari? Fa mi baka hati mi so, mi kindi hati mi so, bla, bla, bla. Na sani san yu du. Ya, na sani san yu du. Daarom, brada, sisa, un no meki spotu taki te wi e du wan sani, te yu kon tapu konfo, un waka go teri den bigisma fu unu na fasi. Waka go miti, go teri yu brada, yu sisa, yu tante, yu nicht, yu omu, suma yu kan, suma e abi a bribi tapu densrefi. Mi no taki abra konfo, ma abra densrefi. Sabi fa sani e go, go teri den. Èn ini, even den wan san go a kerki, go taigi den taki, e yere no, mi o gi wan prei yere, yu kan kon yere. Go piki den. Wi taki ma yu, mi wani taigi yu. Meki yu sabi. Dan mi e du wan, mi o go du wan, mi o go luku den konfo fu mi. Mi o go luku den konfo, mi o go luku a bakru fu mi, mi o go gi wan prisiri fu a bakru fu mi. Yu mus kon. Mi abi nodig yu uit nanga ala lespeki nanga sakafasi. Mi e aksi. Yu ferstan? Dan a libi en so. Maar un mus teri den, omdat zij de, un mus begi den, omdat zij de, tamara of wan dei, yu no musu yere taki, ai, a go du disi, du dati. A no taigi mi srefi. Dan den go taigi taki later taki, want den si bigi hati taki, ya, na di yu no go du so, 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 dati kon sanga mi. No. Mi bari unu, mi piki unu, mi begi unu, ma di unu no wani yere. Verstaan? Dan brada sisa, wan begi, a no, yu no mus si leki wan vernedering, dati yu e poti yusrefi na gron. Yu no mus si en na wan tra fasi, yu mus si en gewoon na wan lespeki maniri, yu e waka miti Nana Tata nanga den tra konfo. Dati na wan begi, èn wan begi kan de ala sortu fasi, a no abi fu de leki fa mi taki en tide. A kan de ala sortu fasi. Yu mofo na yu lusu, yu konfo na yu lusu. Dati wani taki, na san yu e puru uit yu mofo e taki, san yu e begi den san yu wani, san yu e begi e aksi den, o fa. O fa mi mus go doro, o fa mi mus du disi. Èn no denki te yu wasi tide of te yu begi tide, dati a srefi neti yu o kisi wan boskopu. A kan. Alles is mogelijk. Ma sonten yu kan wakti wan heri mun. Wan heri yari. Èn daarom a de bun taki yu mus luku bun san e waka miti yu, fa ala sani e go, sortu boskopu yu e kisi, san yu e si, san yu e yere, san yu e taki. Want dati na a belangrijk sani toch. Wi no e luku san e kon èn san e go, kon poti en so. Yu mus luku san e go èn san e kon yere. Nanga yusrefi, luku yusrefi. Dan yu o sabi precies taki, ei, Èn yu no mus lasi a ten san yu du yu, san yu begi. Oké? Èn yu mus tan begi, yu no mus geven op taki, ah, mi begi bijna 20 yari, ba niks, niks. No. Na Tata no meki wan libisma, no meki wan libisma, no meki ala libisma wan ten yere. Na Tata no gi ala sma konfo ini wan ten yere. Taki ai teki ala den 20 konfo direct. Of teki ala den feifi, no. Pisipisi e seni den kon. Pisipisi. Èn mi abi a ervaring. A no ala konfo di mi opo, di mi poti a bangi, toch. San mi si. Na wan kwart san mi denki mi si. Of kande wan of tu of dri mi si. Ma tide van de dag, na satin de. Na waka den waka kon. Den mus sabi taki ala sani no pasa leki fa yu wani. Want a sani taki, mi wani, mi wani, mi wani, mi wani. No. A no e go so. A no e go so. Efu yu ben wani, efu ala libisma bo wani san wani, ala libisma bo wani abi miljoen, miljoen, miljoen. Ma den prakseri a miljoen san dati o meki den gelukkig. No. Gesontu, krakti. Dati na koloku, na sani. Èn langa mi no taki a sani disi, yu gudu na den konfo fu yu. Yu gudu na yu. Te wan sma taki yu na wan guduman. Ai, mi gudu mi sabi. Den bigisma san mi abi. Wan furu yu e go na presi, yu e wan guduman, yu o kon gudu. Te wan obiaman te taki yu o kon gudu, yu e hori voor de gek, yere mensen. Puur voor de gek. Yu no span, mi o begi yu, yu begi yu, mi o begi gi yu dati ala sani o go bun, yu rij wan Mercedes Benz baka wan yari. No mensen. Èn mensen, te yu e begi toch, yu mag begi fu, yu mag aksi fu ala sani. Yu kan aksi grontapu, yu kan aksi ala sani. Ma den konfo o gi yu san Anana Tata poti tapu yu pasi gi yu. Neks moro den no gi yu. Den no gi moro san Anana Tata taki yu no mus kisi. Èn beter den gi yu, dan yu du law. Den abi a recht fu teki ala sani baka fu yu. Want wan konfo kan gi yu, ma yu no e waka na pasi na fasi. Yu no e arki srefi. Yu e begi tide, tamara yu e kosi, don taki disi dati, yu e gi trawan bigi taki, yu e du ala sortu sani. Ma yu e fergiti taki, yo, ete mi ben go begi den konfo fu so, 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 disi dati. Ma te yu si a no e go san yu aksi, yu e prakseri, yo, san mi sa, konfo no lobi mi moro, konfo no. Na bigi taki, na kosi, na disi dati san yu e du, of yu e dyompo, ei, prati koloku, prati koloku, gwe. Ma ala leisi yu e begi taki, baya, un no kan yepi mi, baya, mi pai mi yuru oso, mi no abi moni, un kan gi mi. Ma te den gi yu a koloku toch, of te den gi na a krakti fu du san yu musu du. Dan yu e fergiti den taki, ei. Dan yu e fergiti fu go begi baka. Dan yu e fergiti gi den wan sukru sani. Yu e fergiti den gi wan dringi. Yu e fergiti taki mi wasi wan pikin watra even. Of bai wan champagne, sidon a prisiri even nanga den. A no te yu go a strati go a prisiri nanga trawan, ma yu no a prisiri. Yu e go a prisiri nanga trawan, ma yu no a prisiri nanga yusrefi. Opa. Want un sabi wan sani, prisiri nanga konfo toch. Dansi. Yu kan dansi, prei poku na oso, dan yu e dansi, na prisiri, prisiri baka nanga den bigisma fu yu anda. Want a konfo kan taki, ei, mi wani wan prisiri, ma son leisi a na gewoon a prisiri a wani, na yu nanga en wawan sidon, of yu nanga den pikin fu yu, nanga yu masra of suma sidon, un e prei poku, dansi. Èn nyan, dringi. Dati na ala sani. Ma son leisi un e denki dati na wan bigi sani, na leki a begi, un e prakseri a begi na wan falek tof sani. Te yu si son man e begi, den man e kari ala sortu wortu, bla, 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 disi dati, bla, bla, disi dati. Efu wan sma taigi yu taki den o begi gi yu, e taigi yu taki ai, grantangi, lespeki fasi. Ma efu a kerkiman taki o begi, te en taki no, no begi gi mi, begi gi yusrefi. Yu sabi san ede toch. Want a sani san a man o begi gi no sabi. Yu mus begi gi yusrefi. Wan sma taki gewoon, o taki baya mi o begi gi, meki ala sani waka. Grantangi, mi e gi grani, lespeki nanga sakafasi. Ma dan misrefi o go begi tu yere, want te yu begi, mi begi tu, dan a tu e begi, dan a e go moro tranga. Ma noiti abi wan negativiteit te yu go sidon begi, mi e taigi un baka, ini yu. Efu yu no lobi, efu yu de nanga hati ini yusrefi, èn no mag trawan, yu o go begi, ma a begi fu yu no waka na fasi. Konfo o taigi yu taki yu mus puru na hati san de ini yu, na ogri pisi fu yu yu mus puru en. Yu mus kon libi ala sani gi Anana Tata, èn poti den denki dati a wan sei. Omdat san ede, efu yu abi wan atibron, èn a atibron de so faya faya dati yu kan gi wan sma mankeri, dan yu mofo, yu kan go begi, dan yu mofo e taki wan verkeerd sani. Dan wan konfo dape, wan konfo san e waka nanga yu, san a konfo mopo uit a bere kon, den go teki en tyari kon, èn a konfo dape ben du ogri na fesi, yu wiki wan sani dape. A konfo lon go du en. Want a breiti taki a kan du baka san a ben du bifo. Ma yu no ben abi en so erg door san yu du, dan bampa yere a sma kon siki. A sma e siki, a sma e suffer. Ma na san yu taki a yu mofo pasa. Want na a begi san yu begi, a taki san yu taki, a konfo teki en direct fu go du en. Èn un no meki spotu. San yu no e si, na moro gevaarlijk sani. San yu e si, a gevaarlijk tu, ma san yu no e si moro gevaarlijk. Èn daarom te wi e begi, un gebruik bun woorden èn altijd denki san yu e aksi, want efu yu go aksi san yu sabi op nagevolg gelaten, a de na yu. Èn te wi e go a berpe taki wi e go luku den bigisma fu unu san ben de bifo bifo. Te wi e go taki na begi wi e begi dape. Dan un sabi san wi e begi dape. Want yu kan go begi èn aksi wan sani, dan yu waka go nanga wan sani go na oso. A no yu mma yu e tyari go na oso, a no yu p'pa yu e tyari go na oso, a no yu omu, nanga yu brada, nanga yu sisa, nanga disi. Na wan heri tra sortu yorka yu e tyari gwe baka na oso. Èn kande trawan e waka na en baka, a e feni wan sani fu hori bei waka kon nanga yu. Dan te yu go na tu dri yorka yu e tyari kon na oso. Na mama prodei. Want yu go taki sani, yu go begi sani dape. Want yu e prakseri yu e taki uman na begi yu e meki, a wan begi yu e meki. Dan te wi e go a berpe, mensen, no taki furu. Baya odi odi p'pa, odi odi m'ma, odi odi sisa. Mi kon bari odi, mi kon krin pikinso, want a presi doti pikinso, kon krin pikinso baya. A dati brada, krin krin krin. A ya bun, mi e gwe. Klaar. No go krei. Want a krei na krokodil, tra no meki kari den sani dati. No e tyari musu go na fa den taki en. No go du den sani dati, brada sisa. Brada sisa, disi ben de a program A Konfo na wi sani. Ik ben niemand Sakino Fiat, Obiaman Kino Fiat. Ik ben Kantasi Obia, Titi na a nen fu a obia fu mi. Èn mi e taki grantangi ini a lespeki fu Anana, lespeki fu a Tata. Kon mi e bari den sma dape tapu YouTube of Facebook, mi mus go luku ini mi telefon even snel snel. Èn si den sani dati, mi mus seti a sani strawiki zeker. Nienke Selina Hoogdorp, odi odi. Orlando Steinbach, odi odi. Charles Leaf, odi odi. Erpano Wachter, odi odi. Now, efu yu si wan opete efre ini yu dren, dati na opete, dan wan konfo, na konfo fu yu. Yu ferstan? Te yu tyari go a loktu, te yu tyari go a presi, na opete, na opete kromanti. Is dape, sonten a kan tyari go sori sani, ma sonten efu yu si a e tyari go fri na gewoon, na gewoon a e sori taki suma na en. Dati. Letitia Goren, odi odi. Yu no abi du noti, brada. Next, next, yu no abi du. Ifeira Dankor, odi odi. Jim Lawrence, odi odi. Siegfried Bond, odi odi. Lespeki, lespeki. JAE, odi odi. August Fabrus, odi, odi. Raoul Koning Verander, odi, odi. Vanuit Eindschede, odi, odi. Delcy de Spier, odi, odi. Shalik Liga, odi, odi. Dulcie Hall, odi, odi. Virgil Realty, odi, odi. Franco Slager, odi, odi. Yu si mi boskopu gi brada, luku en mensen, ik ben een beetje druk, maar ik probeer van de week zeker mi o bari wantu, mi de vrij wantu dei, dan mi o seti tori si. Wat is het? San na nen disi baka? Bona, mi no man leisi a nen na fesi, ya. Ma odi, odi, Bona, lespeki grani. Melan van der Veer, moeder dape na ini Zwolle, met vader daar zo, odi, odi. En Shirley Hill, odi, odi. Raoul Koning Verander weer. Als Terry is zelfs meestal voldoende om uit respect een kom met wat water te drinken te geven uit een kalebas, ook als je bidt gebruik je water in een kalebas. Yu kan, te yu e begi, yu kan gi watra, yu kan gi sukruwatra, yu kan gi malasi. Ala den dri yu kan gebruik. Oké, ala den dri yu kan gebruik. Ya. Johnny, Johnny van na Arnhem, odi, odi. Knape Knaatje, odi, odi. Karen, Karen, Karen dape, odi, odi. In Haarlem ook. Poti yu a froisi. Oké, yu a froisi toch, wacht even. Yu mus froisi ba. Wat taki, ik ga jullie bellen deze week. Zeker, Karen, mi o bel yu disi wiki. Zeker, zeker. Want yu te langa no taki. John, we gaan ook praten. Moeder van der Veer, we gaan ook praten. Deze week, zeker, 100%. Iedereen, niet iedereen, maar, you know. Ja, we gaan praten. Mensen, ik beloof, want ik ben een paar dagen vrij, denk ik. Maar we luku, mi denk, ja, mi vrij wantu dei. Dan hopelijk misschien alweer. Maar ik kom. Ik kom eraan, mensen. Ala sma san mi bel, mi o poti a dyendyen en dan maken we afspraken ook. Ja. Ah, ja, mooi tori. Raoul Koning Verander, odi, odi, is het ook voldoende om een eigen wasi te nemen met alleen water? Ja, mi piki dati ba. Olivia Ivans, odi, odi. Caroline Rupchan, odi, odi, met Glenn, moeder dape, Cindy, na Kauna, Kauna sama, odi, odi. Evie Popke, odi, odi. OTSM, odi, odi. Raoul Koning Verander weer, grantangi fu den wortu, odi, odi. Lespeki. Mensen, laat me even snel op Facebook gaan kijken als ik daar zo ook dat ding kan zien, maar ik zie niet. Ik zag het op iets anders, mensen. Kon mi luku even snel pe mi kan puru a pisi tori dati even san mi ben seti. A pisi dati kon. Even, mensen, dat ik kan doen. Kon mi luku efu a ben dape, mi ben puru en, ma mi no ben puru en. Mi meki wan fout, mensen, maar ja. We gaan even kijken, mensen. Mensen op Facebook, ik kan jullie tekst niet lezen wegens een storing dat ik sinds de verleden week heb, maar ik had het niet kunnen doen. En mi probeer het net even, maar ik had geen tijd. Dan mi no go seti dati moro. Maar mensen, volgende week gaat het wel zeker zijn. Mi go fix en. En mijn radiostation is voorlopig niet in de lucht. A ben broko, a computer pe a ben zenden uit ben broko, mensen. Maar het gaat van de week weer opstarten. Want mi fix a probleem fu en ba, en dan mi o seti en kon dati un kan arki a station baka, mensen. Sorry fu a lange wacht, want a de bijna wan, mi sabi denki a man de uit, maar mensen. Maar ik doe dat wel heel gauw, mensen. Mensen, brada nanga sisa, mi wani bari wan odi dyaso fu dyaso uit pe mi de New Jersey. Mi e taki un alamala grantangi nanga lespeki fasi di un waka kon fu arki a program na Wi Sani. Lespeki gi den bigisma fu unu, te na nana, te na tata, te na den wan san go a sabana fu mama sei, fu papa sei, mi e gi un a grani fu tide, mensen. Brada nanga sisa, odi, odi! Goeiedag, goedenavond, goedemorgen. Ik was Gino Vient, ik ben Gino Vient. Dit was het programma Akomfo na Wi Sani. Dit is 9 juli 2023, mensen, zondag.